Ita chok a chok nom kei. Kamara, can you turn on the light, please? Yes. So this is the whole Chuukese community. We're trying to hide from the ICE team so they don't get deported. Just kidding. Ach maram pochokun mi fang ngenikich. Pwan kinisou ren ei fansoun mi emweni ngenikich pwan tongeni chiechi fengen ren ei ran ikenai. Ia, ach ennetin kinisou pwe Kot mi pwan sopweno an tong me umoumoch ngeni mama, tumunu seni an uputiw tori ikenai ia ier 76. Ia, ach ennetin kinisou pwan mwareiti Kot non nang ren ukukun an ei tong mi pwari ngeni mama pwan ngenikich meinisin. Ika pwe mama mi tongeni pwan mommot nefinach iwe, pwan pwisin kan atoura kapong pwan kinisou. Pokiten ese tufich ngeni pwe ka chok pwan uwei an mama kapong ngeni emon me emon mi mommot nefinach non ei kinionu, pwan an kinisou ren met ami mi fori fan itan. Iwe iei chok kan me aucheani ekis rice kich mi amonna fengeni fan itan ranin mama ikenai, ach chok pwan ennetin kinisou ren manau pochokun mi pwan wor ren. Iwe upwe kan pwan omusomus pwe upwe kan cheki ngeni semach kei. Upwe kan usan emwenikich ika wor met repwe tongeni pwan share ngenikich. Omusano ekkana fefin pwe a tur am suki, sia chok mochen atapwena pwe sipwe ne mongo. Iwe ngang upwe ngeni Taiki ika kan pwan wor met kan pwan mochen share ngenikich. Kinisou ngeni Willy. Ese pwan wor ika tam met upwe ani kapas, upwe chok fokkun kinisou ngeni Kot ren an fangafangoch me umoumoch ngeni inach ei mi pwan torikich tori ei ran ikenai. Pwan ngenikich meinisin mi present non ei kinionu, pwan kinisou ngenikemi meinisin. Ina chok met upwe apasa pwe e kon nap ai kinisou ren met mi happen ngenikem non ei fansoun, nge mi pwan wor emon mi pwan nangatam tori ei. Ina upwe usap pwan tam ai poraus, upwe chok fokkun kinisou. Kinisou chapur. Kinisou, ua chok pwan usun Taiki esap pwan tam met upwe apasa. Ewe ai kinisou ren pwan kan ami chechemeni kich. Uputiwen ach ei. Kinisou. Oruan, pwan fitikemi ren kinisou pwapwa ren ia ukukun ier ina auchea nom non itan tori 76. Iei. Me unungatin, och mettoch usap tongeni monuki ren inachim. Am won am famini me Katrin, aise fori uputiwen Nelson. Seni an uputiw tori an merita, iwe aua fori pun inach iwe era pwisin sipwe fori ach pupunu. Aua fori akkaewin uputiwen Nelson mi kit. Nge am won am famini aise fori. Ina aua fori pokiten inach iwe era pwe sipwe fori. Ina och mettoch ngang use kan monuki ren inach mi kit, epwe, ika epwe fis uputiwen Nelson ika upwe fori nesonopen non nge ena akkaewin met ai fori, e fis fan iten an inach erenikemi pwe epwe fori, nge sa fori, ina och mettoch. Ika ina met usap tongeni monuki. Pwan apasa sefani pwan ai kinisou ngenikemi pwe pwan ami chok pwan chechemeni kich ren ei ran mi auchea fan iten inach, kinisou. Sipwe chok pwan sopweno ach kapas kinisou, kinisou ngeni Samach Kot ren manau pochokun mi chok fang ngeni kich akkaewin ngeni aramas. Iei ese nom pwan inach we na, nge ai kir chok saingonon non ach ei famini. Nge a sopwono samach we me Chuuk. Nge ai kei chok ruemon tettenin non ach ei famini. Kinisou ngeni Kot ren an tumunu iseis manauer fan pochokun tori ikenai ngeni aramas chon nom. Ei feioch ngeni kich pwe mi chon wor akkaewin ami young kids, you can say the word grandma. We have two left. No more grandpa in our family. It's a blessing for us to still have the last generation in our family. Ina chok met ngang upwe apasa iei. Kich mei fen pwan mot nge pwan fosi fosun soposopun manau, mwirin ei manau ikenai. Mei pung mei fatoch ngeni kich meinisin chon nuku non ach ei Samon pwe mei pwan wor eu manau mwirin ei. Sia chok pwan apasa pwe soposopun pwan masouen ach fos iei ach mommot. Nge nouch Paipen a aiti ngeni kich pwe chon nuku non ewe Kot a tinato ewe nang, iwe repwe eani ewe manau ese much. Ewe manau ese much. Soposoponon nupwen a wes ei manau iei. Ina chok met ngang upwe pwan sopweno ngeni ach kapasen kinisou. Pwan niwin sefani ai kinisou ngeni Samach Kot ren ach tumunu inach ei tori ikenai. Kinisou chapur. Mei pung, mettoch meinisin a mok seni Kot, iei popun a men pwan kinamwe netipei ach pwan fori ekkei nge kich mei sinei pwe ekkei mettoch meinisin mei murinno mei feito seni Kot. Akkaewin pwan ei manau, ai nuku mi chok wor ekis pwan connection me a 77. Ei ukukun ier mi fang ngenikich. Sipwe kinisou ngeni Kot pwe ese pwan wor emon sipwe tongeni pwan kon ngeni inach me nukun wesewesen inach. Iwe kinisou pwe Kot esap emon Kot mi accident. Ua men pwan kinisou pwe ekkei kich meinisin mei pwan present iei, iwe pwan ach chok feioch, Kot mei pwan fokkun ata pwe epwe iei chiechian ach ei famini. Pwe ka pwan tingor meinisin kich sipwe pwan masineni ekkei mwan ir mi nonnom rech, ren Agnes Steve, Sokoa, Panser, pwan tori pwich Niperuch. Ikkei me chienan an Kot kei afeiochukich me pwan apacha ngenikich, pwich kei me ach kei famini. Iei ennetin ach kinisou ren ei feioch napanan ir mi tongeni pwan nom nefinach fan iten pwan tuen mama. Ngeni nouch kei, mei ennet pwan met ewe, pwan kei mara pwe feioch nouch kei mi tongeni kuna ar grandma. Iei met ka pwan mochen nouch kei repwe chechemeni. Chommong sia kan take little things for granted, but for all of you, our kids, you are fortunate and very blessed. Ami tongeni pwan kuna ami grandma. Ren inach kei, kinisou ren ami pwan tumunukich, a fokkun pwan fisioch ei chufengen ren ami inach kana. Nengeni murinnon me feiochun ach nonnom fan nurun ei Kot. Sia tongeni pwan kuna nge mi anukunuk ach relationship. Ika pun naman ese wor ach mwichefen, ai nuku esap kon pwan nukunuk nefinen ach kei chiechifengen. Iwe, ina chok met upwe kan pwan apasa. Aua me kinisou pwan pwisin mei feioch ren ach esinna ei Kot mei nonnom rech kich mi nonnom fan nurun. Iwe ngenikich meinisin, upwe kan chok pwan sopweno ne kinisou ngeni emon me emon fan itan mama. Kinisou ren ach pwan tongeni chiechifengen ren ei putuen mama ei. Ina chok, kinisou ngenikich meinisin. All right, guys, we're gonna start to ask the teeth rotation process to start now. So please, just to the single line, single file, please. Go down. You're going back to your country. We have lots of illegal immigrants. All right, so we got, that's all we have. There, I'll try to go slow. Okay, all right, all right. Bam, bam. Ooh, fish. Okay, okay. That looks good. What is this? Oh. Okay, jar big. Oh, all right. Oh, sorry. I'm like, Community of No, it's actually Theo's dance. Where are you standing? But you took part, illegal immigrants. Sa pwe ir pwe kuna kich won. I just want to say happy birthday to Mama. I want to thank God for protecting her throughout her life. And happy Sunday. Oh, yeah. I would like to say, make sure to subscribe to the MJA channel. Hit that like button and I would also like to say happy birthday to Mama. I'm also thankful for God and happy Sunday. All right, guys, we're outside right now playing volleyball. Just give me the ball. Yes. Oh, no. Wait. Handshake. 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 Guess what? Say hi. Say hi. What, stinking monkey? Don't say that. Do you have anything to say? Happy birthday to me. Bye. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Thank you. She said thank you. Oh, one more roar. Yes. Give a sparkler. Keep going, baby. I think the cake's wet. You got this, baby. Sparkler. Come on, guys. We're waiting for the thing to start, but before we start, I just wanna say happy Mother's Day to my mom. Thank you for everything that you do for me, Marcy, and Austin, including my dad and just our family. We love you. Yeah, we'll see you guys in a little bit. I'm gonna wait until the thing starts. Sipwe pwarata ach kinisou ngeni Samach Kot, ach chinan fang ngenikich ach fansoun ren ach ngasangasan manau kich meinisin mi tufich ngeni ach ei ran ikenai mi fokkun auchea meinisin ach kinisou pwan ach feioch. Mi chok mut ngenikich ach manau ach pochokun. Akkaewin, ren ach ei fansoun fan iten imach kei, kich mi fokkun fich ngeni ach sipwe nonnom fengen. Mei wor soposopun ach ei family kana resap nonnom nefinach, pwan ach kinisou fan iten. Pwe sipwe ne poputa ach ei chifan, sipwe poputa ren iotek ngang upwe tungor ngeni Soupetak chok ese mochen kopwe suki ach ei chifan ren iotek. Happy Mother's Day, Mom. Happy Mother's Day, Auntie Lay. Thank you. Ayo. Happy Mother's Day, Auntie Joanne. Like, no, 'cause the receipt. Happy Mother's Day, Auntie Ketres. Happy Mother's Day. Thank you. Line, two line, please. Happy Mother's Day. Ella May. Where's Ella May? Say something to your mom. Hello. Ella May. my food. Yes. That's fish, turkey tail, shrimp. Oh my God, never mind. I need to go eat. Happy Mother's Day. What's this? What is this? I don't know, but it looks good. Right. Hey, happy Mother's Day. Oh, thank you, thank you. Just kidding. How are you? Happy Mother's Day, boys. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all the mothers. Much love. Thank you for always taking care of us. Thank you. Hey, happy Mother's Day. Kinisou chapur. Happy Mother's Day. Thank you. Again? Join the ladies, It's Mother's Day. Ladies' Day today. You see this? This is what we call it, ik fish. Yes, sir. Fish. This is fish. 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 Filipino fish. Fish, fish. Fish. All right, the ticket number is 388-7885. 388-7885. Anybody? Hey, come on. 388-7885. All right. Happy Mother's Day. Kese mochen kopwe fini eu nampa seni 1 ngeni nampa 15. Iwe ika pwe sa ronuk ika ke fini ena nampa, ina sipwe era ika met kopwe fori. En me chieno. 1 to 15. 15. Iwe upwe kan chok fini ewe nampa 2, ewe mak. Nampa 2, era pwe, you're going to sing with your daughters. 388-7890. You serious? Joanne. Say it again, one more time. From between 1 to 15. You were in here. 2. Number 2. Iwe, number 2 era, Since Ketres already picked number 2, number 3, yeah. Sing with your son. Yamo. 897. Again, 388-7897. Enjoy the cook. Nampa 10. Era kopwe fini emon epwe sing solo. 388-7892. 4. All right, your son has to say something about you. I love my grandma because he always stay with me. Sometimes teach me some stuff, like, when I was a little kid, he teach me how to swim, how to catch a fish. Sometimes study and yeah, I love my grandma so much. 388-7886. Who has that number? Anyone? Who has that number? Who has that number? Again, the number. Auntie Lily. 10. 10. Nampa 10 era, one of your son have to sing solo. Chen. Kathy. Kathy. Masamasana pun ach chok pwan apasa ekis, pwan ngeni semach kan ika mi pwan wor met repwe apasa. Ren ei ran, aupwe akkom apasa ach kinisou ngeni Kot ren ei ran mi auchea a pwan fang ngenikich ach manau me pochokun tori ei ran. Sia pwan kapong ngeni inach kei, awe kan esor, ewe ranin Mother's Day, kinisou pwe Kot mi fang ngenikich ach manau ach sipwe tongeni pwan mwo fengen ikenai. Upwe kapong ngenikich, inach kana, Happy Mother's Day. Ua kan chok mefi, pwe ita ikei pwe pwan apasa akkom ngeni Kot ren an umoumoch ngenikich, a fang ngenikich ach ewe mwichefen. Pwan fis pwe pwan netipach chufengen. Ika mwo chok ese pwan wor met, me kinisou, sipwe chok kinisou ngeni akkom Kot. Chommong ei fansoun sia kan chok fori pwe ach mwo mi pwan och, sipwe pwan esinna fichi ei Kot, sipwe kan chok pwan praise-ini ei Kot. Ika mwo non kan chok ach mwo fengen, pwan kofo fengen mi auchea. Ach ennetin kinisou ngenikemi inach kana, iwe sipwe kan pwan praise-ini ei Kot pun non forian me ataen, iwe sia tongeni pwan no chufengen as eu mwichefen. Mei wor auchean ach sipwe kinisou ngeni inach kei pwe pwisin anon Kot non puken Deuteronomy sopun 5 wokisin 16, era sipwe honorini inach me semach pwe mei pwan wor eu promise pwe sipwe manauatam, sipwe pwan nonnomoch won ei fonu. Kot ese era pwe sipwe awattei nouch moni pwe sipwe manauatam. Iei eu promise era sipwe anneasochis, asamonu inach me semach pwe iei met sipwe manauatam me nonnomoch won ei fonu. Esap ren ach chok sipwe manauatam, nge pwisin anon Kot era iei pungun ach sipwe asamonu inach, pachenong semach. Iei minne a men murinno, nouch kei repwe pwan sinei, pwan kich meinisin, ach sipwe asamonu inach kei. Pun Kot mei pwon nge sipwe pwan manauatam nonnomoch chon asamonu me apwapwai iner me semer, iwe repwe pwan nonnomotam, manauatam won ei fonu. Iwe iei met sia mochen kan pwan chok pwarata nefinan ach sipwe kinisou ngenikemi inach kana. Sia pwan mochen pesei nouch kei pwe repwe fokkun marita won ei fonu nge repwe pwan anneasochis me asamonu iner me semer. Pwe mei wor an Kot pwon, repwe manauatam, repwe pwan nonnomoch. Iei chok met ua kan pwan aucheani ai upwe uta nefinach, ai upwe kinisou ngeni Kot, pwan kinisou ngenikemi, inach kana. Iwe usap pwan menuki samach kei me pwich me nouch kei, kinisou ren ami pwan pwarata ach tongei inach kei ren samach kei mwan, nouch kei, ren met ra fori me fangeno fan iten ei fansoun ach sipwe pwan fengen. Iei met ua mochen pwan kinisou ngeni emon me emon samach kei, pwich me nouch kei, ren ar fangeno ar time, tufich, ar amonnata fan iten anach kei. Iwe iei chok met ua kan pwan mochen aucheani. Kinisou ngenikemi mwan, kinisou ngenikich meinisin. Ese wor eu mwicheich epwe wor feioch me nukun pwisin Kot e fini mwichefen. Israel esap eu mwichefen. Nge Kot a fini ei mwichefen pwe epwe wanong feiochun meinisin. Iwe chon fori ewe asamolu minne Kot a ata, iwe pwan iei feioch. Ua kan mochen pwan chok apochokuna, pesei nefinach, pwe sipwe tongei inach kei, pwan tongei met pwisin ata Kot, iei ach feioch meinisin. Iei met sia mochen pwan pwarata ach kinisou ngeni meinisin, Kot epwe afeiochukich meinisin, kinisou. Pwan soposopono chok ach kinisou ngeni Kot, akkom pwan ngeni emon me emon. Ua iwe chok nukun met sipwe tongeni pwan chok apasa usun met samach ewe a akkom won, ina met chok sia pwan mochen sipwe pwarata, pwan ach kinisou chok pwan ngeni pwan ach achocho ngeni ei fansoun fan iten inach kei ika pwan ekkei fefin mi auchea. Pwan ach kinisou ngenikemi ekkana fefin ren ami tumun ika ami angang non pwan imwach kana mi pwan auchea, mi kan pwan watte ami tufich ngenikich ren minne met oua pwan fori fan iten ach kei family, ach kinisou, pwan ach mwareiti Kot fan iten kinisou. Ai nuku, esap sokkono met upwe apasa, iwe semach kana ra fen akkom, chok pwan ai kapasen kinisou ngeni ami namanam, pwisin ren pwisin ngang ai kinisou ngeni emon me emon, esap chok non kapas nge non pwisin ach mefin non ngasangasach nge sia kuna auchean usun inenap ngenikich. Usun met oua fori kokkotun ach chiechi fengen. Aupwe kan pwan omusomus ngeni emon me emon ika esap kan pwan menemenoch met sia fori kich mi pwisin nukungaw, nge pwisin Kot epwe pwan pwisin ngeni feiochun emon me emon. Iei chok met upwe pwan apasa, ai kinisou ngeni inach kana meinisin. Kinisou ngeni Kot fan iten Happy Mother's Day. Ekkewe samach kewe ra pwarata. Ai nuku kich meinisin mei tipeu fengen won met kunaach won inach kei. Mei wor kei sou tipachem re ekieki nge ra era ika ese nom, ese wor inenap, ika ese nom inenap non en family, iwe mi cancer en family. Ese pungupungech, ese ototoch, pun ikkei ir me chon fangeno family me ren Kot. Chon aninis. Fokkun ach kinisou ngeni Kot ren ami inenap, met oua fori fan itan ach family, pwan fan itan an Kot ei family. Fokkun pung mi ennet pwe are ousap nom we tarotarongaw fitan chok met sipwe fori. Nge pokitemi, ina fokkun pwaech, pwan ningoch, e iten ach Samon ren echun ami angang fan itach. Ach kinisou ngeni Kot fan itemi. Iwe iei chok met upwe pwan apasa, fokkun ennetin kinisou ngeni Kot fan itemi emon me emon ami ekkei fefin inenap fefin. Kinisou chapur. Happy Mother's Day.